muid a fólam faoi ghansa, agus tá go leor cinealacha éagsla damhsa an, as tíortha éagsla. An tango san Argentín, agus tastíonn Buaileann sin, an salsa i Cuba, an flamenco sa Spáin, an capoeira sa Brazil, agus an haka sa Nua-Shéalainn. In seo an éiring tá damhsa an seanósang, agus ní damhsa ar mise, ach ní cheann se sin nach féidir am solt amhaintas. Mar sin inneo, tá má go le cúpla step agus Spáin tríbse, agus an sin is féidirling tríal amhaintas le chéile Somália. Muid ré? Ceir go leor. Inis catú a bheith cinál éadrom ar de thosa, ní mór an rialchaí an ná riire, ach catú bheith deas éadrom mar sin is féidir leat do lábha agus de thosa a chrámach ar dús, agus nuair a tú ré, bí géisteach go cuairmacht má go na bon chéimlaí a Spáin tríb. Léim, cic amach agus síos. Dine muid sin a ríis. Léim, cic amach agus síos. Inis, bhfuil sib sin an tríal amhaintas sin Somália. Iontoch, dine muid scipaí an tom seo. Inis, bhí sé sin an scipaí, ach beidir má bhrisin muid síos uairháin eile. Léim, cic amach agus síos. Dine muid i ríise. Inis, beidir go ngin nach muid cúpla ceanna go sin i ní chéile. Tá mis go le 8 cín íana i ní chéile, agus is féidir líbse carúlam sa Somália. Bhfuil muid ré? 1, 2, 3. Nis, sin na bon chéimlaí, agus cámuid sin a bheith rólasáil ar dús agus an sin be muid an cur leis a gúnaí. Inis, tá céim eile an seo, Dinan tú do Waracíní churmach mar seo, Baracíní do hall. Agus sin bon céim ríis. Baracíní do hall. Bon céim ríis. Nis, bhfuil muid réile leis noch le chéide. Tá, iontoch. Nis, Baracíní do hall, bon chéim. Baracíní do hall agus. Inis, a dóla muid cúpla step inneo, agus tá súlam go meispeisián de chleachta i ríis Somália, mar dúirt me ní damhsa mise ach bánam an soltas agus tá súlam go mána sibse soltas chomá céadá.